사등 tumani ade sila hai current bolis ka yang ne kaka sunora se mobile charge mari phai tau pada ke sa등 tum hai sare ke wati phai yang phung phai sing tumu sinati satung se khetar mai bo je ko sinaru bakaran phaja deng suka amchurai thuja phungni ta se thuje basama tini khete samuya sa sabonai oro phaine muya je masa suka asa kaisi deli muya amukhe babusin bolongni naina hamani inge monaibo bolongo thanjak muya phaina bagoi inge bo bosuro mamono saimaya hasalma jagao thangjak deli muya mang masa suka asa kaisi bazani paisao bolongni bo naisao amhaima ang phaine ko sekai mani busukta thanai gana ha oja kai mana ase mani purusun thangkale asa kotoma gorong ha mani khaklo le ro kun khai nai hai na sai khai na dong simiri kiri khangga masa khaklo ke asa bezal kre hingke milogro hingke botha thaije ya bini jara na ko boina oi boloi rimani abro khesa sini sai pali ya pho phalka buino bagi sarika mani ke ta khon thaya ko bufang a thimre mere ko bufang ka mo thangsa amokhe muya bangsung tonna bagoi swnamai tongo ma ko bangsung hingke tuyo somoi tono kaham ke susawoi nai tuyo somoi tono horcha tong hangke no ko songoi sai mano amo haki sanai tasung monai khe sokpai kya je phungo muya phaina thangmani hasalma jagao hingke wathi wanda lok ma bukha hingke hasalma thangka hingke amo haki muya mamu gobang wathi ro wanda lok he mamo ko no gana gini hingke aso wathi muya manthokya paisi majao hingke tabo muya tabo ma khe bini bagoi ruknani bagoi ngo songnani bagoi ngo swnamna nai tongo tabo hingke ko moto joto ekloki sai pegala hingke rukui bo phrani ma naroknai hingke rukui phrani narok hangke ulo khe abono kwran no hingke chungkhe rukui nai ulo mosteng rok chawata siping rok riwi hingke amo haki narok nai ta video ma off khlaikangke no video khaidin chirigo nahari tam ko phunukbo satung tumani 4টা baje bo tungui tongkho jengha haigese papu khaje odla je satung tumani kolomani tairi ra sumri maya bono kolom jamana de bukhnai ro kisyong da kopalni naske tumani